Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bonsoir tout le monde. Donc, je vais continuer à Zoul tout le monde d'abord. Aslam à kul Touansa. Moussant l'Algérien à ses frères tunisiens. Je tenais à faire une troisième vidéo et continuer à dire au débat. Que ça peut aider des gens. Dimanche, je fais la situation. Là, les gens leur ont fait la situation. Je vais primo. Ça c'est peut-être plus destiné aux frères tunisiens, hein, parce que j'ai reçu des commentaires et tout. Je les accepte, moi, les commentaires, je les accepte. Les messages privés, etc., je les accepte. C'est clair que c'est la Tunisie, c'est leur pays, c'est leur révolution, etc. وإحنا بعلاقة أخوة دابور علاقة جورة وعلاقة تاريخ وعلاقة شخصية. Voilà, je vous ai dit, j'ai cherché ça dans mes affaires et je l'ai trouvé. Ça, c'est بطاقة تعريف جزائري. Je vais essayer de parler باللهجة التونسية باش خواتي التوانسة يفهموني بالكدا. فوالا بطاقة تعريف جزائري من وزارة الداخلية التونسية. أنا عشت في تونس من 2003 حتى 2006 ديبي 2007. فوالا وهذه استخرجتها جلي غوسورتي من الكوميساريات دي زيترونجي تاع غورجاني. غورجاني اللي يعرف تونس العاصمة. ما استخرجتهاش من وزارة الداخلية بناش بورقيبة، استخرجتها من voilà. Vous allez être surpris parce que je parle tunisien correctement, comme je parle لهجات كاع نعرفهم تاع المغرب العربي. Parce que j'ai vécu dans les trois pays. Je suis nomade, j'étais nomade, je ne le suis plus. Ça يكبرنا. Je suis maghrébin de cœur. j'aime l'Algérie, je suis fou de mon pays. ما عندي حتى أصل لا مغربي لا جزائري. عندي علاقة تونسية Ouatteda, parce que j'ai vécu dans ce pays, j'ai beaucoup de connaissances, beaucoup d'amis, j'ai acquis énormément d'expérience là-bas, j'ai vu, j'ai côtoyé, j'ai entendu. Donc quand je vous parle de Tunisie, على بالك اللي يكون جابد وخاطيه ديك البلاد, quand il s'intéresse, il comprend la situation. ماشي كيما واحد يتزاد يقعد تما باب c'est un cercle. Nous on voyage, on sort, on entre, on entend, voilà, j'ai voyagé beaucoup, j'ai côtoyé différentes كيما يقول لك personnes de différents rangs وكل شيء في تونس. Tout ce qui se dit, parce que je vais être clair faire de la vidéo. Primo, je tenais à répondre à un commentaire juste, oui, oui, juste. Un ami, quelqu'un est venu faire un commentaire sur ma vidéo, Gal, au moins chez nous, l'armée a eu, Zama, il est resté neutre. Zama, le hikmat a dit que l'Askar, c'est ils sont restés neutres. Oui, peut-être que c'est bien, Lima Traltach. Mais l'armée tunisienne est restée neutre pendant 30 ans. Parce que les exactions que faisait Ben Ali, l'armée ne parlait pas beaucoup. l'armée وين ما تمشي شوف نتكلم مع اصحابي التوانسه نقول لهم دابور نقول لهم حاجه. est-ce que vous connaissez un milliardaire في تونس ولا un homme d'affaires ولا que ça soit سليم شيبو مش من بارح ولا من اليوم اللي دار فلوس واللي كان في البوفوار. صاحب فريق لونسيان بريزيدون تاع الترجي التونسي ولونسيان بروبريتير تاع بونواس. شكون اللي عطالهم لي تروك كيفاش داروا الفلوس. صاحب قناة نسمة، صاحب قناة حنا بعل، lui il est mis en résidence surveillée. حنا بعل c'est le واش نقول لك c'est la chaîne تاع الرئيس. كل هادو c'est des chaînes qui appartient au pouvoir, au ministère de l'Intérieur. Tout est censuré, tout est là, voilà. Donc, dès que le khor parle, tout le monde se retourne. Et maintenant, pourquoi je fais ces vidéos, c'est que باش ما توقعوش في الخطأ اللي وقعنا فيه. حنا وقعنا درنا هذه en 88. Mais حشاوها لنا. C'est qu'on a fait sauter un tyran et on en a ramené plein d'autres. Et que الحزب هذاك الحاكم وكل شيء قعد. والحزب الحاكم راه قاعد. وكما قالوا برشا توانسة بن علي مازال في تونس.
بن علي مازال في تونس كيما يقول لك مش جسديا مي بوليتيك نتاعو بقات سي زوم فور بقاو. ما تقوليش على لي دو كونسيي كي اون ايتي اريتي ولا على بقى الغنوشي والمبزع وبقى لي جينيرو كلهم بقاو ومقر الحزب باقي. وقداش من ولايه في تونس وقداش من سياج تاع التجمع الار سي دي التجمع الدستوري الديمقراطي. قداش من اسوسياسيون، قداش من جمعيه طلابيه، قداش من اورغانيزاسيون كلها يتحكم فيها البوفوار دو لا كريش او لونيفرسيتي. لي ريكتور لي كوميسير في الكوميساريات الكل، لي والي. باسكو سي ميم سي ميم سيستيم بريسك اون الجيري كيما نقولوا ولايه تونس ولايه نابل سوسه اكسيتيرا فهمتني. بلديات الحمامات اكسيتيرا. دونك نعرف تونس بالقدا. جو كوني لا تونيزي كوم ما بوش. J'ai visité tous les locaux, j'ai vu tout ce qui se passe. C'est une dictature à l'ancienne. Là où tu rentres, il y a le portrait du président, tu ne parles pas de politique, tu veux faire des affaires. شوف الفقير يبقى فقير واللي يدخل في الحكم وكل شيء يبقى له. والقوي يحقر الضعيف. C'est ça la dictature. La dictature, c'est pas une personne. La dictature, c'est عادات. C'est des trucs اللي يبقوا فيك. من شب على شيء شاب عليه. تبقى فيك العادات هذه فهمتني. دونك لا بوليس تحقر تدير رشوه. تقول لي الحرس الوطني موا جيتي واش بنقول لكم جيتي شوفوا جوي موا جابيتي مرسى كورنيش. انا كنت نسكن في ستاسيون اون فاس الستاسيون تاع مرسى كورنيش يعني عند مسيو شادلي. موا جيتي ان اتيديون لابا جافي مون ستوديو بحدايا منظر وتحت شويه كاين لا ميزون دو بارون ملياردير ماشي بارون يا خويا. بون كارتاج ميلكار بيرس قمرت. شكون اللي مد لاغريمون الجولدن توليب وهذيك لي ريزيدونس 80 مليون 80 مليون. شكون لي فيلا اللي مد tous les gens qui ont fait beaucoup de fric pendant le règne de Ben Ali, qui ne sont pas des politiciens ou qui ne sont pas des hommes d'affaires, ils ont une relation indirecte avec le pouvoir. Carthage, ceux qui habitent à Carthage, ما يقربش للرئيس ولا ما يسكنش تما يا خويا. ما يسكنش في البلاصه هذيك. Je connais énormément de gens qui habitaient à Carthage. ولد عمو خالته تخدم في وزارة الفلاحة الأخرى تخدم فهمتني. Ils ont eu des rapports ceux qui ont bien كيما يقول لك gagné leur vie في وقت بن علي. C'est les gens qui avaient intérêt. Et ces intérêts-là commencent par le petit flicaille حتى توصل لولد الوزير ولد الوالي. Donc si vous voulez changer le pouvoir, il faut pas exterminer. Il faut tout changer. يعلموا الناس هذوك يبقوا في بلايصهم وعملوا لي زونكات تاعكم اللجنه الشعبيه واحكمكم يقوم بهذه اللجنه ويدرس مي vous dites que le régime a changé. الحزب باقي والرئيسان باقيين الكل تقريبا الكل. شفتوا انتم اتهام خرج رسمي من الوزاره الجديده. اسكو الغنوشي قال انا جو دوموند épuré je vais revenir à mon والله mon son algérien قسما بالله باسكو ايكوتي شاشره. شفتوا نتوما واحد رئيس دار كاع اللي داره وخلاوه يخرج. On nous a pas dit comment ça s'est passé. Ça c'est impossible باش يكذب باش راح هكا. هذا ركبوا فيه هليكوبتر ولا قال له هيا روح ما راكش قاعد صاي ما راكش قاعد. 65 morts ne renversent pas Ben Ali. Tous les Tunisiens le savaient avant. واحد ما كان يقول باللي بن علي علي ديميسيوني علي سونفير دو بيي. بيرسون. بالك يتزعزع بالك غادي يخمم منا وما يس ريبريزونت با وكاع داكور. Mais quitter le pays comme ça, comme un voleur, c'est qu'il a été obligé de le faire. Et s'il a été obligé de le faire,
قسما بالله لا نقول لكم حاجه، سي لي ميتر دو موند نعاود نقولها لكم، سي لي جون كي كونترول لو موند. les États-Unis, les sionistes en général, ou les États-Unis, la France, Israël, باينين l'affaire, باينين. Et ça va apparaître dans 10 ans. كيما راهم اليوم قريت انا، je suis rentré sur Wikileaks نقرا على المفاوضات فلسطين، هذوك اللي راهم يتفاوضوا ما بغاو لهمش الاسرائيليين، غادي يدوا كل شيء، يعطوهم غير يجي واحد الحيط في القدس. تسمى القدس ماشي عاصمه فلسطين، دو ريفوجي ما كانش، وكاع هكا اسرائيل ما راهيش باغيو الغوتارد. سي سورتي سور ويكيليكس، غادي كلشي يطير، عباس يطير وعريقات يطير، هذاك ابو ردينا لونسيان مينيس دو لانتيريور غادي يدخل الحبس باسكو يدينونسي لي جون دو حماس à اسرائيل و سيرفيس سكري دو موساد. بون انفان نقولوا المشكل تاعنا هذا مشكل بلادنا الثانيه تونس، واللي نحبوها ونعزوها بالكدا وبرشا برشا، فهمتوني؟ نقول لكم باللي لو ريجيم دوا ديسباريت توتالمون، فو فير دي ساكريفيس. Faut faire des sacrifices. Vous avez sacrifié 65 vies ou la 68 vies ou la 70 vies. Il y a eu des viols, il y a eu des vols. Il faut qu'il y ait des gens qui vont en prison. Parce que là, les deux poids deux mesures. Il faut toujours des boucs émissaires pour nettoyer. Est-ce que l'Ouali, par exemple, est-ce qu'il avait le droit de dire non à Ben Ali ou un proche de Ben Ali ou un ministre? Il pouvait pas. البلدية نفس الشيء، الشرطة نفس الشيء. Donc والفو dès que le régime, maintenant ils peuvent pas se débarrasser du régime. C'est le peuple, aucun peuple au monde n'oserait faire la guerre si les décideurs تاوعاه ما يكونوش هما اللي décider وهما ils sont diaboliques. فهمت؟ الشعب التونسي والشعب الجزيري كما تقولوا نتوما، والشعب المغربي وكل شيء، الموريتاني الليبي وكل شيء، اطياف وانواع ومختلفين، اخوات. كما قال لي واحد à tous les musulmans, je dirais à tout le peuple, moi je suis fier de cette révolution. قبل ما تكون من عند جاري ومن عند حبيبي ومن عند خويا ومن عند مولا ديني، غادي tout le peuple oppressé, tout le peuple كما يقول لك اللي عاش في الدكتاتوريه ويقوم بune révolution pareille, on ne peut qu'être fier, on ne peut qu'être كما يقول لك غافي كما تبغوا. مي كملوا الثوره تاعكم، كملوا الثوره تاعكم، والله سمعونا. احنا سي با كو احنا لارمي ماشي نوت، احنا شوف احنا سي ريجيم ميليتير 100%. Et c'est un régime assez compliqué. C'est qu'il y a des clans في الجزائر واحد يحكم في بلادو. احنا on n'a pas une seule personne qui gouverne. انتوما vous avez eu une potiche. كرهوا منه دمروه كيما صدام كيما شوف. Si les États-Unis disent à Ben Ali ولا disent à l'armée tunisienne، تقول لهم الحرس الوطني، تقول لهم Sidi, on va plus vous soutenir, vous couvrir. ثم الرئيس هذا طيروه. ما تقدش هي تم ترسل غير زوج تاع ناس يكتفوا الرئيس ويحطوه ويديروها بليبيسيت والارمي قبضت بن علي وكاع. on l'a laissé partir avec راحوا الصح كي يروح بن علي وتروح صافي وسا فام سي لو مايسترو سابقى دروك. بوكوا كاش كاتوند الحكومه التونسيه باش تعمل موند انترناسيونال ولا في الجامعه العربيه تروح تقول لهم هي فلونو منا مش ils peuvent accélérer l'arrestation de Ben Ali. pourquoi ils gagnent du temps؟ اي باسكو il est accueilli. سبحان الله جميع الدول العربيه فيها ليبيا، فيها السعوديه، فيها الامارات، راهم يدوروا دبي امارات، عاود راحوا لنا الاخرى تروح الاردن. راك فهمتني؟ c'est clair que c'est personne n'a voulu de cette révolution. Les décideurs des pays arabes ما حبوش هاد الانتفاضة. Et ils essayent de coller avec l'aide des États-Unis et des autres pays. Voilà. À tout de suite pour ma dernière vidéo de ce soir, Inch'Allah.